سمع الله لمن حمده. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر ولله الحمد. ربي أستغفر الله، أستغفر الله. اللهم أنت السلام ومنك السلام، تباركت يا ذا الجلال والإكرام. بسم الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. أشهد أن لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. اللهم اقض عنا الهم والحزن. اللهم أعنا على دوام ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا راد لما قضيت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه. له النعمة وله الفضل وله الثناء الحسن. لا إله إلا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله. ذي الجلال والإكرام. سبحان الله. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وقال نبينا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم: أفضل ما قلت أنا ونبيون من قبلي. لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صل يا ربنا على جميع الأنبياء والمرسلين والملائكة والمقربين والأولياء والصالحين، والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وأنزله المقعد المقرب عندك يوم القيامة. آمين يا لطيف، أدركنا بلطفك الخفي. وقال ربكم ادعوني أستجب لكم. استجب دعائي يا ربي. يا فتاح يا فتاح. اللهم تقبل منا صلاتنا وصيامنا وقيامنا وقعودنا وركوعنا وسجودنا وتسبيحنا وتهليلنا. إلهنا يا ربنا، تمم تقبل تمامنا في أحسن محمد وشمس. اللهم لا تهلكنا بذنوبنا ولا تسلط علينا من لا. اللهم لا تمكن الأعداء فينا ولا تسلطهم علينا. اللهم اهدنا بهديك وارفعنا وفاتك وشرك. اللهم اغننا بالعلم وزينا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. سورة الفاتحة. آمين برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. تقبل يا رب العالمين. صلوا سنة نبينا مختار محمد. ГьечӀо, кванай гьанай ккунеб жо. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. Нужеда Аллагьасул салам лъеги. Алмазаби, тӀаде рачӀарал гьалбалги, районалдасаги, нижерго росулъаги, киназего баян гьабулев гьабсагӀаталъ официальная часть байбихьулев инги, гьаниб ккараб рагъулъ нилъер тӀоцевесев имам ГъазимухӀаммад хваралдаса 160 сон тӀубаялда хурхун гьавулеб тадбир. Нилъеда лъала гьев гьитӀинавго гьолохъанчи вугин, 1795-абилеб соналъ гьавуна ГъазимухӀаммад. Гьесул наслу киса бачӀаралиги, гьев кинав жоги гьанир лъалез хадубккун бицина. Цинги гьев вукӀана Дагъистаналъул тӀоцевесев имам, 19-абилеб гӀасруялдалъул байбихьуда ва гьеб Дагъистаналдаги ва долго Кавказалда лъугьараб багъа-башариялда, ккараб гьеб багъа-башариялда кӀудияб роль хӀана нилъер имамзабаз, имам ГъазимухӀаммадица тӀоцевесев вара, имам Шамилица, имам ХӀамзатица. Гьев ГъазимухӀаммад имамлъун вищана 30-абилел соназул байбихьуда, араб гӀасруялъул. Гьев ГъазимухӀаммад нилъеда цӀакъго лъикӀ тарих лъала Шамилил, щайгурелъул гьев гӀемер заманалъ вагъун, гӀемер заманалъ хӀукумат бачун гьеб заманалъ вугьарав. ГъазимухӀаммадил дагьаб гурони нилъер тарих лъаларо. Гьев живго Шамилица кутакалда къвакӀарав чилъун вихьизавулеван ГъазимухӀаммад. Гьел кӀиялго цӀалдизе чӀарав вугев ракъда кӀалалъугьин абун дова магъилъ цоцазе квекӀен гьавичӀго муине, кӀиго рукъги вугев гьоркьоса тӀура цоцахъ тӀехь бегьи гурун гьечӀе, кӀиго гьитӀин рокъор руан гьел чӀун цӀалдизе. Гьеб бакӀалда гьел ругеб мехалъ кӀияв чи гурун дова гьечӀе. Гъоб багъа-башари лъугьараб мехалъ, гӀемер чиясда къвакӀун лъазавулев гъосги вугун, Шамилица абула гьев гӀагарлъиялда. Гьав ГъазимухӀаммад абаалдаса нахъ вачин кколила, гьасул гӀемер тушман вучиги вугила, гьав чӀваз гурила, гьасие квешлъи гьайиз гуринавун, гьедин Шамилицин къимат кьурав къвакӀиялъул чи вукӀана ГъазимухӀаммад. 27 гӀарада чуязул аскарал гьезда данде вагъулев ана ГъазимухӀаммадги гьез цадахъ вугьараб къукъаги. Гьабаалда нилъер тӀад хун бугеб лъабго рукъ гӀадин жо, гьитӀин рукъ гӀадин жо ун бугеб, гьеб бихьулеб гуре, гьеб хун бугеб, биххара бакӀал бугелъул, кьучӀал ругени хутӀун. Гьеб бакӀалда жанив вукӀун вуго гьалдаса 160 соналъ цевеха, 13 чи, ГъазимухӀаммадги 13 гьесда цадахъ рагъулев аралги. Гьезул гьениб тӀохьдеги рахун, сорун урусазул аскар кигӀан гӀемерха вугинаре, гьебго бакӀалда жаниб бугьун гьезул порохалъул гъуниха. Гьанже дова тӀасан жанир тункӀалги жалги кьвагьун, дулда цӀаги рекӀун, киналго хвеялда хӀинкъиги бугеб мехалъ, ГъазимухӀаммадица абун буго: «Шамил, мун чӀаго хутӀулин, мун дагьаб щула вукӀан тӀин къватӀивин авун, гьабаласа къватӀир рорчӀиз кколин нилъин», – авун, ГъазимухӀаммад бищун цеве къватӀиве кӀанцӀун вуго. КъватӀив кӀанцӀарго ГъазимухӀаммад гъоз вачӀинахъго наштики, гъоб хвалшаде ккун, гьущтузде ккун, ГъазимухӀаммад абаалда холаха азаралда, гьагъаб 160 соналъ цеве гьаб къоялъха. Гьев ГъазимухӀаммад гьеб бакӀалда хвараб мехалъ, имам Шамил кӀанцӀараб бакӀ бугенис къватӀиве кӀанцӀун, гьадабалда чӀван буго гьениб, кигӀан бакӀалда гъов Шамил кӀанцӀун гьодове рещтӀарали, гьениб 12 тумакӀалъул манзил борцун буго, кӀудияб манзилалда Шамил кӀанцӀидал, гьеб борцуниго, цоги жоялда регӀичӀого, гӀадамал, гьал солдатал гьелде руссун рукӀанин абула, гьединаб бугоха аби. Имам Шамил гьениса ворчӀана, Гъази-МухӀаммад гьабаалда шагьидлъана. Гьеб къо кӀодо гьайизе гендерил жамагӀатги малъи гьавун, нилъерго Дагъистаналъул тӀоцевесев имам Гъази-МухӀаммад дил гьагъаб къойги кӀодо гьавун гьанире рачӀаралъухъ, нужее гьалбадерие кӀудияб баркала кьола нижеца гьалмагъзабаз. Гьанир кутакалда цӀикӀкӀараб кумек гьавун нижее гьаб хӀалтӀи хӀадур гьавулеб, къокъ заманалда гьавураб хӀалтӀи буго, цо анкьида жанин айзе гьавула, гьеб заманалда жаниб гьаб хӀалтӀи гьавун нижер жамагӀаталъул кинги бажарилароан. Лъида аскӀов щиб суалгун ананиги, ниж гьез битӀун лъан къабул гьавуна. ЦӀакъ кӀудияб кумек нижее гьавуна гьаниб управление Черкесгэсстроя, гьел чагӀаз нижее гьабаалда гьагъал гьавун буго площадьги жоги, гьагъаб букӀар жо гуро. КӀиго тяжёлый бульдозер, гьединго белазал, экскаватор, анкьалъги гьабаалда лъун постоянно хӀалтӀизе гьез нижее кьуна, гьезие кӀудияб баркала буго. 50 000 гъурущ гӀарацги кьуна гьез гьелдаса батӀияб. Цинги гьаниб нилъеда абун хӀалкӀоларо, жив-жив чияс сундулъун щиб кумек гьавура, цӀа гӀемер пихъа мачӀана, гӀараца мачӀана жеде-жедер счёталдасан. ЦохӀо Буйнакскалдасан мачӀана 500 000 гъурущ. Буйнакскалдасан гӀадамазул гуреб, учреждение, организациялдасан мачӀана. Гьениб Буйнакскалдаса цохӀо Шанавазов Даниялин абурав чияс бачӀана 50 000 гъурущ жиндирго. Гьелдаса батӀия кооператив «Контур» 50 000 гъурущ, консервный завод 100 000 гъурущ, обувная фабрика 100 000 гъурущ, Коопзаготпром 100 000 гъурущ, шиноремзавод 100 000 гъурущ, агрегатный завод 50 000 гъурущ. Гьездаго гъоркь айз ккола гьабаалда управление Черкесгэсстроя УЭХ, гьелъ управление 30 000 гъурущ. Цинги дица гьел гъоркь хун ругел гӀисиналги рикӀкӀун гьечӀо, райпочталъул хӀалтӀухъабазул бачӀун буго 10 000 гъурущ, районалъул 5000 гъурущ, цинги гьагъадин 5000, 10 000 гъурущ бачӀарал учреждениял, организациял гӀемер руго. Дубкинский филиал завода «Эльтав» 100 000 гъурущ гӀарац бачӀун буго. Гьебго завод «Эльтавалъ» гьадин кагъатги бачӀун буго гьаниб. Ассаламу гӀалайкум, хирияб жамагӀат, легендарные гимринцы, с чувством глубокого уважения к вам, к вашим святым местам, где родились такие легендарные сыны Дагестана, как имам Гази-Магомед, имам Шамиль. Поддерживая ваши благородные деяния по увековечению истории нашей Родины и в деле нравственного воспитания подрастающего поколения, разрешите нам от тысячного коллектива нашего завода оказать посильную помощь в строительстве мечети возле Сангара села Гимры. Примите от завода как безвозмездную помощь 10 кубических метров пиломатериала. И подпись директора завода и генерального директора. Гьалмагъзаби, гьаб советалъул председатель гьалмагъ Гамзатов ГӀумари. Дагъистаналъул тӀоцевесев имам Гъази-МухӀаммад ва гьесул муридзаби шагьидлъараб зияраталда, гьаб Сангаралда. Гъази-МухӀаммад гьавуна вагьуна Генуб росулъ. Гьев гӀолохъанго лъугьана гӀалимчилъун, гьесие мустахӀикъаб букӀана дин тӀибитӀизабулев чилъун лъугьине. Амма замана букӀана цӀакъго захӀматаб, хӀалуцараб, хӀинкъи бугеб, тӀаде тушман вачӀунеб. Гьеб заманалда Европаялда рагъалги лъугӀун, пачаясул Россия байбихьана Кавказ квегъиялъул жидерго мурадал гӀумруялда рахъинаризе. Цоялда хадур цоял гьарун, мутӀигӀ гьарулел рукӀана Кавказалъул гӀисинал халкъал. Ирга щвана Дагъистаналдеги. Гьеб бихьана ва бичӀчӀана Гъази-МухӀаммадида ва гьес жиндаго сверухъ ракӀарана гьелъие рухӀ кьезе хӀадурал гӀадамал. Гьединго гьесда бихьана Дагъистаналда дин, шаригӀат, гӀамал-хасият чурулъун букӀин. Гьединлъидал гьес байбихьана тӀоцебесеб иргаялда Дагъистаналда магӀаруллъиялда, гӀодовлъиялда динги, шаригӀатги, гӀамал-хасиятги щула гьабизе. Гьедин гьабичӀуниян абулеб букӀана гьес, нилъеда кӀвезе гьечӀин гӀамму тушманасде данде рахъине ва гьесдаса бергьинеян. Хадуб, 1832 соналъ байбихьун, гьес кутакал кьабиял щвезаруна пачаясул аскаразда, гӀодовлъиялда ва магӀаруллъиялда Дагъистаналъул ракьалъул. Амма Дагъистан багъулеб букӀана, гьелъул букӀинчӀеб хӀалбихьи, гьеб багъулеб букӀана гучаб Россиялъул империялда данде. Гьединлъидал магӀарулал гӀодовлъиялдаса нахъе къазе ккана магӀарухъе. Гьаниб жиндирго ракьалда имам Гъази-МухӀаммадица ккуна гьаб сангар ва хӀадурлъана ахирияб рагъде. Гьесда бичӀчӀулеб букӀана ахир тӀаде щолеб букӀин. Ва гьес гьаб сангаралъул къватӀибе анкьун рихьизабуна цӀолабго дуниялалда жиндирго бахӀарчилъи ва Дагъистаналъе гӀоло рухӀ кьезе хӀадурав вукӀин ва гьелде мисал бихьизабуна нилъер киназулго. 160 сон ана гьелдаса нахъе. БатӀи-батӀияб къагӀидаялда хӀаракат бахъана нилъер ракьазулъа имам Гъази-МухӀаммад, муридзаби, хадур Шамил имам, ХӀамзатбег, цогидалги нилъер ракьазулъа рахъизе. Амма жакъасеб данделъиялъ бихьизабулеб буго нилъеда гьел киданиги кӀочон тун рукӀинчӀолъи ва кидаго гьел ракьалде щвеялъе нилъ хӀадур рукӀаралъи. Жакъа бачӀун буго лъикӀаб замана, лъикӀаб заманалъул къиматги гьабун, нилъеца ракьалде щвезарулел руго нилъер гьел бахӀарзал, нилъер лебалал васал, нилъер диниял ва пачалихъиял бутӀрул цере рукӀарал. Гьел рукӀана яхӀ бугел, намус бугел, гӀадамлъи бугел, нилъер ракь бокьулел, нилъер гьаб мугӀрузе гӀоло жудеца рухӀ кьолел. Гьеб буго нилъее жакъа бугеб мисал, гьеб мисалалда нилъеца тарбия кьезе ккола. سيد المرسلين وإمام الصابرين والمجاهدين محمدا المصطفى وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ورضوانه. أيها المسلمون والمسلمات من الضيوف والسكان في قرية الإمامين غازي محمد وشامل رضي الله عنهما، آمين ثم آمين. Хириял диналъул вацал ва диналъул яцал, тӀаде рачӀарал гьалбал ва кӀиявго кӀудияв имам Гъази МухӀаммадги Шамилги разияллагьу гӀангьумасул росдал агьлу, гьенив. زاد الله فيكم البركة يوما إلى يوم، آمين. Аллагьас нужехъ баракат цӀикӀкӀизабеги къоялдаса къоялде. Аллагьумма амин. ولد إمام المتقين غازي محمد في القرن السابق. Гъази МухӀаммад Аллагьасукьа жал хӀинкъарал гӀадамазул имамлъун жиго, гьев разияллагьу гӀангьу гьавуна цересеб къарналда. وتعلم العلم الإسلامي, исламияб гӀилмуги гьес цӀалун лъазабуна من صغره, жиндир гьитӀинаб заманалдаса. وشب, гьев кӀудиявги уна عالما مشهورا, машгьурав гӀалимлъун, ومعلما لإمامنا الأعظم شامل, ва имам Шамил, бищун кӀудияв имамлъун жив вукӀуна, гьев имам Шамилил мугӀалимлъунги. كما نعرف من التاريخ, тарихалдасан нилъеда гьеб лъалеб гӀадинан, ومن التواتر بين الناس, гӀадамазда гьоркьоб бицунего бачӀиналдалъунги нилъеда гьеб лъала. بعد دخول الكفار إلى داغستان, Дагъистаналде кафирзаби ккеялдаса, ظهر رجل, цо чи загьирлъана, يدعو, жинцаги ахӀулев, إلى الله, Аллагьасде, Аллагьасул диналде, ويضرب, жинцаги кьабулев, بسيف الحق, хӀакъаб хъвалченалдалъун, لإعادة бакъизеялъе, ونصر دينه, гьев Аллагьасул диналъе квербакъизеялъе гьалоги, وإذلال أعدائه, гьев Аллагьасул тушмаби гьодорегӀан гьаризеялъе гьалоги. Ала, ле, кантӀе дила халкъ, وهو, гьев дила Гъази МухӀаммад вугила, رضي الله عنه وعنا, нилъедасаги гьесдасаги Аллагь разилъаяв. كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Бичасул Расулас абураб гӀадинан: إن الله, хӀакълъунго Аллагьас, يبعث لهذه الأمة, гьаб исламияб умматалъе йитӀулила, على رأس كل 100 سنة, кинабниги 100 соналдалъул бетӀералда, من يجدد لها دينها, гьеб умматалъе дин цӀи гьабулев чи йитӀулила. Гьездаса вукӀана нилъер имам Гъази МухӀаммадги. إخوة الإسلام, исламиял вацал, الإسلام, ислам, لم يشرع الحرب, рагъ гьез шаргӀлъун гьабичӀо, إلا دفاعا عن النفس, нафсалдаса нахъе чӀвазеялъулги, وصدا لهجوم الأعداء, тушманазул гьужум нахъе чӀвазеялъулги гурого, وطلبا لتحرير الوطن, ватӀан эркен гьабизеялъулги гурого, من المحتلين, хъамарал чагӀаздасаги, والمستعمرين, колонизаторалдасаги. قال الله تعالى, ТӀадегӀанав Аллагьас абуна гьесие ихтияр кьеялъула: أذن للذين, гьел чагӀазе изну кьолила, يقاتلون, зобеца рагъ балел, بأنهم, гьел рукӀиналъула, ظلموا, зобеда зулму гьабун тӀаде кӀанцӀун, гьел чӀванхъун, وإن الله, хӀакълъунго Аллагьги, على نصرهم لقدير, Аллагьги дина гьедина зобеда зулму гьабурал чагӀазе квербакъун гьел бергьинаризе хӀал кӀолеб бугин. وحماية لأهل الإسلام, исламияб агьлу цӀунизеялъулаги ихтияр кьола рагъуе, من أن يفتنوا عن دينهم, гьезул диналдасан гьел фитнаялде ккезарун куфруялде рачунгутӀиялъула, ونشر الإسلام, исламги тӀибитӀизеялъула, ليدخل فيه الناس, гӀадамал гьенир исламалъе диналъ ккунелъул. كقوله تعالى, ТӀадегӀан Аллагьас абураб буго: وقاتلوهم, нужеца гьезда рагъ байила, حتى لا تكون فتنة, фитна, куфру букӀунгутӀизе гӀадин, гьал гьанже нилъеда гьеб лъугьи гӀадаб, ويكون الدين, динги букӀинаризелъула, لله, цохӀо Аллагьасул, فإن انتهوا, гьел лъугӀун кканани гьеб мехалъ, فلا عدوان.